Ngapain lo tuh? Bawa ember sama air segala. Gini, Mak, entong kagak bawa air, tapi bawanya emas. Ah, yang bener lo. Coba Ma lihat. Nih, lihat aja, Mak. Masya Allah. Ini mah emas beneran, Tong. Iya, Mak. Masya Allah, Pok. Itu emas beneran. Iya. Iya, Pok. Ini... Pesan gua lu, Met. Kagak kan lu. Nguntungin juga ya bisnis air banyu kayaknya ya. Malah ketambah banyak duitnya. Nah, tapi Mama kek jatah Memet mana itu? Met, kurang ajar lu jualan air kotor. Kagak mungkin air Memet gatel, udah melalui 50 kali penyaringan. Penyaringan 50 kali, pala lu mot. Kalau lu nggak percaya, cobain tuh air. Nih, Memet cobain nih. Kagak gatel kan? Tungguin aja. Seger malah, seger. Tapi. Gimana nih? Gatel. Gatel gimana nih, Met? Mana kita? Aduh, gue juga gatel-gatel. Gatel-gatel semua nih, Met. Mana? Balikin. Pantes. Kita keluar. Ada bisa nyembuhin. Tong, abang boleh minta airnya nggak, Tong? Pada emang pada gatel nih, gara-gara mandi di pancurannya si Memet. Boleh, Bang. Boleh. Ayo, cepetan dong. Bang, Bang. Aduh, banget ini. Ya kamunya kan udah gatel banget ini. Aduh. Aduh, Bang. Alhamdulillah, makasih, Bang. Ngapain lu bilang makasih? Entong tuh nolong kita udah kewajiban, jadi kagak perlu ngucapin makasih. Iya, apaan nih? Bang, Bang, apaan nih, Bang? Apa nih? Hah? Ini emas, Tong. Emas. Pancurannya Sintong bisa ngeluarin emas. Nah, kalau begitu sekarang kita bilangin orang-orang kampung, kalau pancorannya Sintong bisa ngeluarin emas. Emas. Bang, kasih tau, Mak. Mak, Mak. Ngapain lo, Tong? Bawa ember sama air segala. Gini, Mak, entong kagak bawa air, tapi bawanya emas. Ah, yang bener lo. Coba Ma lihat. Nih, lihat aja, Mak. Masya Allah. Ini mah emas beneran, Tong. Iya, Mak. Masya Allah, Pok. Itu emas beneran. Iya. Iya, Pok. Ini emas. Tahu tuh, Entong, boleh ngambil dari pancoran? Ih. Kalau gitu, ayah mau pulang dulu ah. Mau nyuruh laki ayah gali bekas tanah pancorannya si Entong. Yuk, yuk, yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak, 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 Pak. Mak, bisa gawat nih. Gawat bagaimana lu dapat emas gawat? Dasar Sintong. Gara-gara dia, gue jadi malu. Met, kayak carane ge. Mama kayak gue ide. Colong baik bambune ngene si Entong. Pret kayak gue. Oh iya, colong aja. Nyolong mulu apa kagak bosan? Berisik demak. Mau pakai ngajarin. Pok, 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 Pok. Mau kemana, Pok? Mau ngambil air di rumahnya Entong ya? Kagak, Met. Kita bukan mau beli air elu. Kita mau ngasih tau suami kita kalau pancuran si Entong itu ya keluar butiran emasnya. Aduh, emas. Wah, asik banget, Tong. Kalau gitu bentar lagi Entong bakal Nah, sekarang kita mau nyuruh laki kita gali tanahnya. Jadi mendingan kita buru-buru aja pulang yuk. Yuk. Iya, Assalamualaikum. Hebat. Emas mama kek. Mas, aduh, tuh. Iya, tahu. Emas. Iya. Itu masih ya, Met ya. Iya. Coba. Emas. Nah, Tat, kita semua sudah melihat kan? Semua sumur di rumah warga nggak ada airnya, pada kosong melompong, ya nggak? Ya sebenarnya sih terus terang aja nih Pak Sabar nih. Masalah nggak ada air tuh, ayo udah tahu dari kemarin. Warga nih mau ngambil air wudhu aja, sampai nggak bisa. Ya terpaksa ayo suruh mereka tayamum. Bagaimana kalau kita sholat istisqa aja Pak Ustadz? Pan itu sholat yang minta hujan. Ya, Pancuran air Sintong. Pak Sabar, Pak Ustadz, Jamileh. Tunggu dulu. Ini bawa alat gali nih mau ngapain? Hah? Mau ngapain lo? Begini, Pak Ustadz, Pak Sabar, Jamileh. Tadi bini-bini kita ini pada laporan kalau air pancurannya Sintong ngeluarin emas. Nah, jadi kita sama warga semua nih mau ke sono mau gali tanahnya. Air emas pancoran si Entong. Iya Pak Ustadz, Pak Sabar, Jamileh. Makanya kita mau ke sono pada ngambil airnya. Bener. Nah, sekarang mendingan kita buru-buru ke sono aja daripada ntar keduluan sama orang. Iya. Ayo deh. Yuk. Sabar Pak Ustadz, permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah. Gawat. Yaudah Tat, yuk kita cari Fatimah Mentong dulu yuk. Iya benar Pak Sabar. Ayo deh kita ke sono yuk. Nah, beres kan, Pe? Tinggal nyalain deh. Kelar sih kelar, Mak. Tapi bisa keluarin air atau kagak? Ya keluar dong. Masa kagak keluar, udah dituncepin juga. Boleh lah, bikin apaan? Pancoran air ke Sintong ya? Iya, emang kenapa? Hah? Punya gue lebih keren daripada Entong. Gak ada yang bisa. Lebih keren, bisa keluar air kagak? Lihat aja kalau nggak percaya. Nih. Mana? Gak disedot. Brengsek gara-gara lu nih. Airnya jadi buncit kebuka. Rasain lu, Pok. Rasain bukan bantuin malah ngeledekin. Pergi. Makanya kalau minum pakai gelas, jangan dari bambu. Pergi lu. Tong, tuh bambu pancoran lo hebat banget ya, bisa ngeluarin emas. Iya dong, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Jamileh, Pak Ustadz. Ada apa nih? Kok datangnya barengan? Iya nih, Fatime. Tadi kita habis keliling warga. Ngecek satu-satu masalah air di tempat warga. Pas ketemu warga mereka cerita, katanya si Entong punya pancuran dan bisa ngeluarin emas lagi. Bener nggak sih? Iya, Pak Sabar. Saya juga kagak tahu sih sebenarnya. Soalnya si Entong yang bawa. Kalau Pak Sabar kagak percaya, nih saya kasih lihat ya. Itu bener-bener emas tuh Pak Sabar. Nggak main-main tuh. Hebat lu, Tong. Gimana caranya tuh? Hah? Gini ceritanya. Entong itu kan nolongin kakek-kakek yang mikul air. Hah? Dia kagak kuat, kecapean. Entong bantuin sampai ke gubuknya. Habis itu katanya sih dia kagak bisa ngasih apa-apa. Makanya itu Entong dikasih ini. Pas Entong pulang, Entong tancepin ke tanah, keluar air sama keluar emas. Iya, Pak Sabar, Pak Ustadz. Simpel amat ya. Wah, Tat, menurut gue nih, bukan karena tanahnya mengandung emas, tapi karena Allah ingin membalas kebaikan Entong kepada orang tua itu. Iya, toh. Iya, bener-bener Pak Sabar. Kalau gitu gini aja Pak Sabar, kita kudu cepet-cepet ngingetin warga supaya dia nggak pada ngegali di tanahnya si Entong nih. Ya, gimana Pak Sabar? Yaudah. Tuh kan, baru bilang, ayo Pak Sabar, cepetan kita cegah yuk. Kalau nih hari gue...